L'or était ailleurs. Introduction. Il existe des trésors que l'on ne trouve pas dans les rivières d'or, ni dans les montagnes de pierre. Des trésors que l'on porte déjà en soi, sans même le savoir, et que la vie révèle, lentement, au fil des routes battues par le vent. C'est l'histoire d'un garçon, Émile Beaufort, qui un jour a quitté les collines de sa Bourgogne natale pour courir après un rêve. De la mer furieuse aux plaines brûlées de l'Ouest, des rues vibrantes de la Nouvelle-Orléans aux vallées silencieuses de la Californie, il a cherché ce qu'il croyait perdu au loin. Et il a découvert que le plus grand des trésors était là, tout près, dans la musique d'un cœur fidèle, dans la lumière douce d'une âme qui n'abandonne jamais ses rêves. Voici l'histoire, voici le voyage de l'or était ailleurs. Ce livre est dédié à ceux qui cherchent sans savoir que leur trésor est déjà en eux, à ceux qui marchent, qui tombent, qui chantent, à ceux dont le cœur porte l'or du rêve intact. Chapitre 1. Les racines. Émile Beaufort était né au creux d'une vigne Bourgogne, quelque part entre deux collines que l'on croyait immuables. Son père, un homme sec et endurci, travaillait la terre comme on combat une mère capricieuse, sans illusion, sans tendresse, mais avec une inébranlable obstination. Émile, lui, était d'une autre étoffe. Dès son plus jeune âge, il semblait glisser entre les sillons du devoir avec la grâce discrète de ceux qui rêvent trop grand pour les champs qui les entourent. Sous les poutres lourdes de la maison paternelle, il découvrit un trésor oublié, une petite bibliothèque poussiéreuse dans le bureau fermé de son père. Personne n'y entrait vraiment. Les livres de géographie et d'histoire y dormaient, inutiles, relégués au rang de souvenirs lointains. Émile, silencieux, s'y glissait. Page après page, il voyageait au-delà des collines familières. Il naviguait sur l'Amazone, traversait les grandes étendues d'Amérique, gravissait les montagnes du bout du monde. À 9 ans, il était tombé éperdument amoureux. Elle s'appelait Louise, avait des yeux clairs et un sourire timide. Mais dans cette famille, à cet âge, l'amour était un mot qu'on n'osait pas prononcer. Émile apprit ainsi, dans les silences, la patience et la fidélité aux rêves invisibles. Citation. Avant de courir après les rêves, il faut apprendre à écouter le vent dans les collines. Chapitre 2. La lettre jamais envoyée. À 12 ans, Émile écrivit sa première lettre d'amour. Assis sous le vieux noyer, une feuille de papier jaunie sur les genoux, il laissa courir sa plume maladroite.
Il disait son amour muet pour Louise, son rêve d'ailleurs, ses promesses silencieuses. Mais il savait déjà que cette lettre ne partirait jamais. Sa pauvreté, ses devoirs entre le domaine familial, tout lui interdisait d'espérer plus. Il plia soigneusement la lettre, la cacha sous une latte branlante du plancher de sa chambre, et il la garda dans son cœur comme un secret précieux. Il comprit, sans l'avouer, que son chemin ne passerait pas par le mariage ni par la vigne. Il serait ailleurs. Citation. Parfois, les mots les plus sincères restent enfermés dans un cœur trop jeune pour les dire. Chapitre 3. L'appel de l'océan. À 16 ans, un marchand ambulant apporta dans la ville une rumeur. Un grand navire allait partir du Havre pour l'Amérique. Émile sentit en lui une secousse irrépressible. L'Amérique. Le mot vibrait comme une cloche au fond de son être. Il tenta de parler à son père, une fois maladroitement. Le vieux vigneron lui répondit d'un geste sec. « On n'a pas besoin de rêveurs, on a besoin de bras. » Alors, Émile prit sa décision. Il partirait en secret. Il marcherait jusqu'au port. Il tenterait d'embarquer comme mousse, sans argent, sans billets, mais avec toute la force de son espoir. Citation. Quand le vent de l'ailleurs souffle dans l'âme, aucun mur ne peut l'arrêter. Chapitre 4. Le long chemin. Il marcha. À cette époque, marcher était naturel, vital. Les anciens soldats de Napoléon racontaient encore leur marche infernale, les pieds en sang, le ventre creux. Émile traversa la France ainsi, dormant sur les haies, mendiant un quignon de pain, travaillant au foin contre un bol de soupe. Un jour, dans une ruelle sale, des hommes le dépouillèrent, des quelques pièces qu'il avait économisées. Mais il ne céda pas au désespoir. Il troqua ses bras pour des repas dans les fermes, dormit dans les granges à foin, blotti entre les ballots et l'odeur tiède des animaux. Chaque matin, il reprenait sa route, plus maigre, plus résolu. Citation. Chaque pas vers l'inconnu est une victoire contre la peur. Chapitre 5. Le port. Enfin, Émile arriva au Havre. Le port grondait de 1000 bruits. Les cris des dockers, le claquement des voiles, les sabots des chevaux sur les pavés. Il trouva refuge près des tavernes, invisible parmi les marins. Chaque soir, il guettait les mouvements des navires. Un recruteur, le remarquant plusieurs fois, s'approcha enfin. « T'es pas d'ici, gamin. Tu cherches à t'embarquer, hein? Sois là demain matin. Peut-être qu'on te trouvera une place à bord. » Cette nuit-là, blotti sous un escalier humide, Émile ne trouva pas le sommeil. Son cœur battait au rythme du vent
qui venait de la mer. Demain, il jouerait sa chance. Citation. Le vent portait l'odeur de l'océan et des rêves que je n'osais plus dire à haute voix. Chapitre 6. L'envol. À l'aube, Émile retrouva le recruteur au pied d'une ancre rouillée. Sans un mot, il le mena sur le pont d'un grand trois-mâts. Le bois grinçait sous les pas. Les cordages sifflaient au vent. Au centre du pont, le capitaine, un colosse au regard d'acier, les attendait. Il tourna autour d'Émile comme un vautour. « T'es pas bien grand, pas bien gros non plus. Tu sais naviguer ?»« Non, capitaine, mais j'apprendrai vite. Je peux travailler dur. » Le capitaine ricana. « Mousse alors. Tu travailles, tu fermes ta bouche, et si tu fais une erreur, tu sautes à l'eau. Compris ?» Émile hocha la tête. Il était engagé. Son rêve venait de prendre le large. Citation. Ce matin-là, la peur marchait avec moi, mais elle ne fut pas assez forte pour m'arrêter. Chapitre 7. Le grand départ. La cloche sonna. Les voiles claquèrent. Le trois-mâts s'arracha au quai du Havre, dans un frisson de chaînes et de cris. Émile resta debout, sans bouger, regardant la terre de France s'éloigner, devenir un simple trait brumeux à l'horizon. Il pensa à son père, à Louise, aux collines de Bourgogne. Il grava leurs souvenirs dans sa mémoire. Puis, il tourna son regard vers l'ouest, vers l'Amérique, vers sa nouvelle vie. Citation. Certains adieux ne se font pas avec des mots. Ils se gravent au fond du cœur, comme une cicatrice secrète. Chapitre 8. Frères de mer. Les premiers jours furent un enfer. Mal de mer, corvée, cris. Émile manqua plusieurs fois de tomber des haubans. Mais il découvrit aussi la fraternité des marins. Baptiste le Breton lui montra comment nouer les cordages. L'albatros, un vieux borgne, lui enseigna à grimper comme un chat dans les voiles. La mer forgeait les hommes. Et Émile, peu à peu, devint l'un d'eux. Citation. La mer m'a appris que l'on ne voyage jamais seul, même quand on croit être seul. Chapitre 9. Le Nouveau Monde. Le grand navire accosta enfin à la Nouvelle-Orléans. La chaleur, la poussière, les tambours, les langues étrangères, tout dans cette ville semblait danser. Émile remercia le capitaine et lui expliqua qu'il ne repartirait pas avec eux. Ici, il voulait tenter sa chance. Le capitaine, derrière son masque rude, posa une main ferme sur son épaule. « Va au bout de tes rêves, petit. C'est tout ce qui compte. » Et Émile resta, seul, libre, paix.
Citation. Il est des ports d'où l'on ne repart jamais, parce que c'est là que notre rêve jette enfin l'ancre. Chapitre 10. Le chant de la nouvelle vie. Il erra dans les ruelles de la Nouvelle-Orléans, fasciné par la musique qui coulait de partout. Un soir, assis sur un trottoir, il rencontra Big Sam, un joueur de guitare. Sam lui apprit les premiers accords, les premiers souffles d'harmonica. Émile découvrit qu'on pouvait vivre avec 2 mains, quelques chansons et beaucoup d'âme. Il n'était plus seulement un garçon perdu, il devenait un musicien. Citation. Je n'avais plus rien, sauf un cœur neuf et un monde prêt à chanter pour moi. Chapitre 11. L'or caché dans les chansons. Jour après jour, Big Sam apprit à Émile les secrets de la musique de rue, les accords simples, les mélodies brisées, la respiration du cœur. Le matin, Émile travaillait sur les docks. Le soir, il jouait sous les lampadaires, pour quelques pièces jetées dans un vieux chapeau. Et parfois, seul, il improvisait un air, doux et triste, pour Louise. Il comprit que sa musique devenait son pain, son souffle, son espoir. Citation. Il y a des trésors qui ne brillent pas sous le soleil, mais qui réchauffent les âmes dans la nuit. Chapitre 12. Le chant du vieux monde. Un vieux musicien légendaire, Joe le Vieux, l'écouta jouer un soir. « Tu joues bien, petit. Mais ta vraie voix est ici, dit-il en tapotant son cœur. Joe lui apprit que la musique n'était pas qu'une suite de notes. C'était la mémoire d'un peuple, la lumière cachée dans les douleurs, la rage d'exister malgré tout. Émile écouta et il apprit. Citation. La musique ne vient pas seulement des doigts, elle vient des blessures, des rêves et des silences qu'on porte en soi. Chapitre 13. La femme aux yeux clairs. Un soir, alors qu'il jouait dans une ruelle tiède, Émile vit une femme mystérieuse, aux cheveux sombres et au regard clair. Elle écouta sans rien dire, sourit doucement, puis disparut dans la foule. Ce sourire, ce regard, réveilla en lui le souvenir de Louise. Un rappel silencieux que, malgré son bonheur à la Nouvelle-Orléans, son chemin n'était pas terminé. Citation. Certains regards vous rappellent d'où vous venez et où vous devez aller. Chapitre 14. Son premier blues. Lors d'une grande fête de rue, Joe poussa Émile à monter sur l'estrade. Tremblant, Émile ferma les yeux et laissa jaillir son premier vrai blues. Un chant de route poussiéreuse, d'amour silencieux, de mer traversée. Quand il rouvrit les yeux, la foule était debout, acclamant sa musique. Il avait trouvé sa voix. Il avait trouvé sa place.
Citation. C'est quand j'ai chanté ma peine que j'ai vu le monde m'ouvrir ses bras. Chapitre 15. L'appel de l'Ouest. Il aurait pu rester. La musique, les amis, la chaleur humaine, tout l'invitait à poser ses valises. Mais en lui, une voix ancienne, indomptable, murmurait encore. La Californie, l'or, le rêve lointain. Il savait désormais qu'il pouvait survivre, gagner sa vie avec ses chansons. Et un matin, à l'aube, Émile reprit la route vers l'ouest. Citation. Le bonheur peut être une escale, mais certains cœurs sont faits pour repartir. Chapitre 16. La dernière nuit. La Nouvelle-Orléans vibrait cette nuit-là d'une musique plus sauvage encore que d'habitude. Émile savait que c'était sa dernière soirée ici. Demain, il partirait pour la Californie. Il monta sur la petite scène improvisée sous les lanternes. Il joua, il chanta sans retenue, laissant couler en lui tout ce qu'il avait vécu. La Bourgogne, le navire, la route, l'amour, la solitude. Son blues monta brut et pur. La foule resta figée, puis éclata en tonnerre d'applaudissements. Big Sam, ému, lui souffla. « Va chercher ton étoile, petit. » Cette nuit-là, Émile comprit qu'il était prêt. Citation. Parfois, il faut jouer jusqu'à ce que tout en nous lâche, pour enfin quelque chose de nouveau puisse naître. Chapitre 17. Vers l'ouest sauvage. Émile se mit en route. À pied d'abord, puis en travaillant comme cow-boy sur des fermes du Texas, du Nouveau-Mexique. Il apprit à monter les chevaux, à garder les troupeaux, à survivre dans les plaines brûlées par le soleil. Un jour, un vieux fermier, admirant sa ténacité, lui offrit son premier cheval. Grâce à lui, Émile pouvait désormais avaler les grandes distances vers la Californie. Citation. On ne conquiert pas l'Ouest avec des armes. On le conquiert avec la patience, la poussière et un cœur qui refuse d'abandonner. Chapitre 18. Le bison fou. Un matin, alors qu'il gardait un troupeau, un bison fou surgit, solitaire, furieux. Émile et un autre cow-boy, Walt, se lancèrent à sa poursuite à bride abattue. Dans un nuage de poussière, Émile, d'un geste audacieux, lança son lasso et agrippa la bête, tandis que Walt la bloquait par le flanc. Ils la maîtrisèrent ensemble. Essoufflé, couvert de poussière, Émile éclata de rire. Il n'était plus un garçon. Il était devenu un homme des grandes plaines. Citation. Il y a des moments où la vie te charge sans prévenir. Il faut tenir bon.
le regard fixe, droit devant. Chapitre 19. Là où tombent les hommes. Un soir, dans un village perdu, Émile assista à son premier duel à mort. Deux hommes ivres sortirent du salon, s'affrontèrent, dégainèrent au signal. Coup de feu, un corps tomba, la vie bascula en silence. Émile, bouleversé, ne dormit pas cette nuit-là. Il comprit que l'Ouest n'était pas seulement le pays des grands espaces, mais aussi celui où la vie tenait à un souffle. Citation. Il est des scènes qu'aucune musique ne pourra jamais apaiser. Chapitre 20. L'or était ailleurs. Enfin, Émile atteignit la Californie. Il rejoignit les campements des chercheurs d'or. Il creusa, tamisa, fouilla la terre pendant des semaines. Il vit des hommes se ruiner, se battre, se perdre pour une pépite. Un soir, au bord d'un ruisseau asséché, Émile laissa tomber sa pelle. Il comprit que l'or qu'il cherchait n'était pas dans la terre. Son or, c'était les collines de son enfance, les chansons murmurées au vent, la fraternité rude, la musique partagée sous les lampions. Il sortit son vieil harmonica, souffla un air lent et doux. Sous le ciel étoilé de Californie, Émile sourit. Il était riche, riche de tout ce qu'il avait vécu, riche de tout ce qu'il était devenu. Citation. Certains cherchent toute leur vie ce qu'ils portent depuis toujours dans leur cœur. Remerciements à tous ceux qui croisent nos chemins, parfois pour un instant, parfois pour une vie entière. À ceux qui tendent une main dans l'ombre, qui partagent un pain, un sourire, une chanson. À ceux qui tombent et se relèvent. À ceux qui osent encore rêver quand tout paraît perdu. À la poussière des routes, au vent qui pousse les voiles, à la musique qui éclaire les nuits. À Louise, à Big Sam, à Joe, le vieux, au capitaine du trois-mâts, aux chevaux et aux bisons fous. Et à ce jeune garçon, venu d'un village de vignes, qui a compris un jour que le véritable trésor était en lui. Merci.